kâo sang Ơi Adai ta tŭ kơ. Blung hlâo lĕ, bơni kơ Ơi Adai mơ̆n, lĕ amăng anai tui jơnum hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai ta. Anŭn, jing sa tơlơi mơyun hiam, kơ tơ̆ng krah lĕ anŭn, yua lĕ kâo pô, tơlơi mă bruă hrŏm hơbĭt. Lĕ anŭn mơ̆ng anai kâo hmâo kơ dŏ, lĕ kâo ăt lăng hơbĭt hră, lĕ Philip ƀing ta ăt juăt mơ̆ng laih. Tui anŭn mơ̆ng lĕ phun ƀing ta čang laih, čang lăng anai yơh, hrăm hrŏm hơbĭt. Ñu lĕ amăng hră Philip lŏn črăn 4, lŏn 4. Ñu lĕ hơ̆k mơak nanao bĕ amăng Khua Yang, anŭn yơh kâo laĭ dơ̆ng, lĕ hơ̆k mơak bĕ. Lĕ anŭn tơlơi anai čang lăng, tơlơi Pôl hơ̆k mơak. Ƀôdah tơlơi hơ̆k mơak kơ ơi Pôl. Tơdah ƀing ta čang lăng mơ̆ng tơlơi anai. Anŭn yơh čang kơ rĭm čô ƀing ta ăt hmâo lĕ tơlơi hơ̆k mơak. Mơ̆ng hơ̆k mơak amăng čê pih thŭn, anŭn jing hơ̆k mơak amăng hrơi Noel. Anŭn yơh mơak Noel, mơak Noel, djŏp tơlơi hơ̆k mơak. Lĕ anŭn tơlơi hơ̆k mơak amăng thŭn phrâo, hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Kơ mă ñu tơlơi hơ̆k mơak ƀơi anăp anai, lĕ Tết, lĕ kiăng truh, lĕ hmâo lu tơlơi hơ̆k mơak lĕ ƀơi lŏn tơnah anai. Lĕ tơlơi hơ̆k mơak anŭn, kâo ƀuh tơdah mơ̆ yơh, lĕ tui ayŏng tơlơi juăt ƀing Yuan anŭn yơh, ñu lĕ anŭn tơdah hmâo tơlơi hil nač anŭn, hrơi Tết anai. Tơl anŭn amăng thŭn phrâo anai, brơi ƀing ta đăm mĭn kơ tơlơi anŭn, đăm yap kơ tơlơi anŭn ôh. Anŭn yơh, ƀôdah ñu tui mơak lĕ anŭn tlâo hrơi. Tơdah bruă lĕ anŭn, đăm mĭn kơ hrơi anŭn ôh. Anŭn yơh, kâo hmư̆ tơlơi ñu ruai anŭn, ƀă tơdin ta mơ̆n tơlơi hơ̆k mơak. Samơ̆ hơ̆k mơak mă tlâo hrơi, pă hrơi, dơ̆ng anŭn či yơh, lĕ bruă ăt dŏ bruă dơ̆ng mơ̆n. Samơ̆ abih bang tơlơi hơ̆k mơak ƀơi lŏn tơnah anai ñu ƀu hmâo hrup ôh. Ñu mơthê mơthê kơ tơlơi hơ̆k mơak. Đa tơlơi hơ̆k mơak ƀing čơđai ñu mơthê mơ̆n. Tơlơi hơ̆k mơak ƀing ta ñu mơthê mơ̆n. Lĕ tơlơi hơ̆k mơak tơdah arăng ƀu năng čang lăng ôh samơ̆ ăt hmâo mơ̆n tơlơi hơ̆k mơak. Yua lĕ đa hơ̆k mơak amăng bruă ñu, hrup yua lĕ kơ bah anŭn. Đa hơ̆k mơak lĕ anŭn tơlơi ƀing tơdăm, lĕ bruă ƀing ƀing tha lĕ hil hil thui, lĕ anŭn ƀu khĭn lăng ƀu khĭn anŭn, ñu hmâo tơlơi mơak. Anŭn tơlơi mơak ƀơi lŏn tơnah ñu mơthê mơthê kơ tơlơi ñu ƀu hrup ôh. Lĕ wơ̆t dah tơlơi hơ̆k mơak anŭn lĕ ngă prăk, đa hyu blơi mă djŏp mơta, tơlơi hmâo prăk hyu ngui hyu djŏp mơta, tơl anŭn lĕ ñu hmâo tơlơi hơ̆k mơak lĕ kar anŭn. Samơ̆ tơlơi hơ̆k mơak anŭn, ñu či čang čai. Sa dŏ tơlơi hơ̆k mơak anŭn ñu ƀu hiam ƀơi anăp Ơi Adai ôh. Tơl anŭn anai kâo čang kơ abih bang rĭm čô ƀing ta hrăm hrŏm hơbĭt, wơ̆t kâo kơ kai mơ̆n čang hmâo tơlơi hơ̆k mơak, hrup hăng ơi Pôl ñu tŏm hơ̆k mơak laih. Anŭn anai tơlơi hơ̆k mơak ơi Pôl lĕ. Mơ̆ng anai ta ƀuh ñu lĕ, anŭn tơlơi hơ̆k mơak ñu, lĕ amăng phung sang Ơi Adai, tal dua tơlơi hơ̆k mơak lĕ ƀơi hăng ƀơi anăp Ơi Adai. Ñu lĕ tơlơi hơ̆k mơak ñu lĕ hăng phung sang Ơi Adai. Lĕ tal sa ñu hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Tal dua hơ̆k mơak lĕ amăng ñu lĕ Ơi Adai ñu hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Samơ̆ ră anai ta čang lăng hrŏm hơbĭt kơ tơlơi ñu hơ̆k mơak lĕ amăng phung sang Ơi Adai lĕ. Kơ ñu hmâo lĕ. Mơ̆ng anai tơlơi ơi Pôl ñu pơrơđah tơlơi ñu hơ̆k mơak. Tơlơi hơ̆k mơak ñu anai, lŏm anŭn ñu lĕ ñu hơdơr nao kơ ƀing đaŏ. Ñu lĕ ră anai rĭm wơ̆t kâo hơdơr kơ ƀing gih. Tơlơi anai ơi Pôl lĕ ñu ƀu thâo wơr bĭt ôh. Tơlơi kơ ơi Pôl ñu hơdơr. Yua anŭn hmâo lu sự kiện kơ tơlơi hơdip lĕ ơi Pôl amăng tơ̆ng krah phung sang Ơi Adai Philip. Biă mă ñu nao găn nao ƀơi ñu lĕ Macêdôn anŭn. Ơi Pôl ñu ƀu čang weh nao ƀơi anŭn ôh. Lĕ ñu ƀu hmâo yua lĕ sự ý định čang weh nao ƀơi anŭn ôh. Samơ̆ hmâo mơ̆n tơlơi rơpơi. Tơlơi nao laĭ pơthâo brơi ñu hmâo mơnuih Macêdôn nao iâu ñu brơi ñu nao pơ plơi lĕ anŭn yua lĕ Philip anai, Macêdôn. Ñu lĕ čang kơ ơi Pôl pơtô nao pơklaih ƀing gơmơi, lĕ ñu hmư̆ tơlơi anŭn ñu mơdưh lĕ anŭn ñu nao. Nao truh ƀơi anŭn. Ñu nao ăt hmâo sa čô pô đah kơmơi Hêlêni. Lĕ anŭn tŭ jum ñu lĕ khăp lĕ čang hmư̆. Anŭn anai kâo hmâo ruai lu ñu nao ƀơi hăng ia ƀing anai dŏ ƀơi hăng ia anŭn. Ñu hmâo tơlơi pơtô anŭn anai. Anŭn Hêlêni lĕ sa čô đah kơmơi hmâo tơlơi sĭ mơnia, mơdrŏng čan lĕ hmâo tơlơi hrup tơlơi mơdrŏng mơ̆n. Lĕ ñu čang hmư̆ tơlơi ơi Pôl pơtô lĕ kơ ñu tŭ jum ơi Pôl nao dŏ ƀơi sang ñu. Lĕ ñu jing sang ñu lĕ jing sang kơkuh pơpŭ ơi Pôl ñu hơdơr kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ yua tơlơi mơak tơngư tơčơ ơi Pôl ñu hơdơr. Samơ̆ ñu hơdơr wơ̆t kơ ñu dŏ ƀơi sang lĕ anŭn ƀơi plơi Philip anai. Lĕ ñu hyu pơtô tơlơi phrâo hiam hmâo pô jơ anŭn. Đuaĭ tui tlôn ñu laih anŭn ur, laih anŭn ƀơi tlôn ñu, laih anŭn tơ ơi Pôl ñu iâu laĭ laih anŭn puh đuaĭ yang sat laih anŭn mơ̆ng pô yơh lĕ thâo ngă tơlơi jâo anai. Tui anŭn yơh ñu yơh lĕ nao abih tơlơi thâo ngă laih, laih anŭn ñu mŏk mlai tah, tui anŭn ñu ngă hră yơh lĕ kiăng ơi Pôl. Tui anŭn ñu laĭ phŏng kơđi ơi Pôl, laih anŭn ơi Pôl arăng mă krư̆ hăng Sila. Yua anŭn sự kiện laih anŭn dơ̆ng gơ̆p ñu ƀuh tơlơi bruă, ƀơi anŭn dơ̆ng, laih anŭn sa ơi Pôl, Sila tuh, laih anŭn hmâo lŏn pư̆, laih anŭn abih bang, laih anŭn sang ană, laih anŭn hmâo tơlơi tŭ, tơlơi, laih anŭn ka dơ̆ng, pô wai sang ană, laih anŭn ñu hmâo tơlơi đaŏ. Tơlơi lu tơlơi yôm phăn, tơlơi bruă Ơi Adai, hrŏm hơbĭt hăng tơlơi gleh tơnap tơdah ƀuh glaĭ amăng hră Bruă Ngă, ƀu ƀiă ôh ơi Pôl laih anŭn tơlơi arăng ngă sat kơ ơi Pôl pơ sang laih anŭn Philip, laih anŭn ka dơ̆ng, laih anŭn ƀing khua, ñu yua lĕ yêu cầu nao kơ ơi Pôl laih anŭn khŏm tơbiă đuaĭ laih anŭn mơ̆ng anih anŭn, djŏp mơta tơlơi ơi bruă amăng tŏng krah laih anŭn sang Ơi Adai, laih anŭn Philip. Samơ̆ ơi Pôl ñu hơdơr, tơlơi anai ƀu djơ̆ ñu hơdơr, wai yơh lĕ ba kuah hư. Anŭn ñu hơdơr anai, hră anai ñu čih anai ñu dŏ ƀơi sang krư̆, laih anŭn ƀơi čar Rôm, tơlơi anai ñu hơdơr glaĭ kơ tơlơi sang Ơi Adai. Samơ̆ ta ƀuh tơlơi ñu hơdơr kơ yơh lĕ bruă tŏng krah, yơh lĕ hơdơr kơ bruă Ơi Adai, hmâo ngă tŏng krah laih anŭn sang ană, ƀôdah hơdơr kơ ƀing đaŏ, laih anŭn prŏng tui amăng tơlơi đaŏ, ơi Pôl ñu hơdơr kơ tơlơi anŭn, laih anŭn ñu hmâo sa tơlơi hơ̆k mơak. Laih anŭn gĭt ta ƀuh tơlơi ơi Pôl ñu hmâo sa tơlơi pơdah tơlơi. Ñu laĭ amăng tơlơi hơ̆k mơak kâo, laih anŭn kâo bơni kơ Ơi Adai, anŭn yua kơ ƀing gih, ƀôdah yua kơ phung sang Ơi Adai. Ơi Pôl ñu hơdơr ñu mơak, yơh lĕ, hơdơr tơlơi mơak ñu, ñu ƀu wĭt phung sang Ơi Adai ôh. Tơlơi mơak ñu, laih anŭn bơni hơơč kơ Ơi Adai yua kơ ƀing đaŏ, laih anŭn tơlơi mơak ñu dơ̆ng laih ñu iâu laĭ nanao kơ ƀing đaŏ kơ Ơi Adai. Tui anŭn lĕ kâo wĭt kơ ƀing ta, ƀing ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak mơ̆n. Tơdah ƀing ta jing laĭ yơh kơ tơlơi anai. Anŭn lĕ hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp ñu laĭ: Ih hmâo hơdơr kơ hlơi pô mơ̆n? Ƀôdah amĭ ama, ƀôdah tơlơi ung mô̆ ƀing ta, laih anŭn tơdah ană bă ƀing ta, adơi ayŏng ƀing ta, ƀôdah tơdruă ƀing đaŏ ƀing ta, ta tŏng hơdơr mơ̆n. Tơdah ƀing pran jua ƀing ta hơ̆k mơak, ta hơdơr nao kơ đưm mơnuih jum dar rĭm čô ƀing ta anai, laih anŭn bruă hơget ƀing ta ngă, laih anŭn ƀing ta tŏng bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀing ta tŏng iâu laĭ kơ tơdruă rĭm čô ƀing ta mơ̆n. Anŭn ƀing ta dŏ mĭn glaĭ kơ tơlơi anai, tơlơi hơ̆k mơak amăng phung sang Ơi Adai, ngă kơ tơlơi hơdip ƀing ta, laih anŭn ƀu wơr bĭt tơdruă ƀing ta ôh. Laih anŭn pơmĭn yơh kơ sang anŏ ƀing ta, kơ adơi ayŏng ƀing ta, kơnung djuai ƀing ta, phung sang Ơi Adai. Tui anŭn brơi ƀing ta nanao tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai, laih amăng tơlơi anai. Anŭn yơh yua kơ bruă Ơi Adai ñu hmâo ngă laih kơ tŏng krah phung sang Ơi Adai. Pơjing laih tơlơi anai, ñu laĭ anŭn, sa lĕ ƀing ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak amăng tŏng krah phung sang Ơi Adai, yua ƀing ta ƀuh adơi ayŏng kơnung djuai ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai. Tui anŭn brơi ƀing ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak tơlơi anŭn. Ơi Pôl ñu laĭ anŭn, tơdah arăng laĭ anŭn ơi Pôl hăng phung sang Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ƀu hmâo kơnung djuai ôh, yua lĕ một cái sự, yua lĕ một con người xa lạ. Samơ̆ ñu hmâo tơlơi mơak, yua kơ phung sang Ơi Adai, laih anŭn dŏ amăng Ơi Adai. Tui anŭn ñu hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Tui anŭn, abih bang tơdah tơlơi sat, tơlơi tơnap, ñu lĕ wai quá khứ anŭn ơi Pôl ñu wơr hĭ, ñu ƀu hmâo tơlơi, yua lĕ anŭn, hơdơr glaĭ kơ tơlơi ơi Pôl yua lĕ ngă sat kơ ñu. Tui anŭn ñu jing laĭ kơ tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, tơdah kơnung djuai adơi ayŏng ƀing ta, ta aka ƀu mŭt ôh amăng sang Ơi Adai. Tui anŭn ƀing ta jing rŏh ayăt ƀing ta hmâo tơlơi hil nač. Samơ̆ tơdah hlơi adơi ayŏng ƀing ta mŭt laih pơ sang Ơi Adai, tui anŭn ƀing ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Tui anŭn ta hmâo tơlơi sa čô ƀing đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀing ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak amăng tŏng krah phung sang Ơi Adai. Ta hmâo tơlơi pap Ơi Adai mă bruă tŏng krah kơnung djuai ƀing ta, ƀing ta hmâo tơlơi mơak tui anŭn. Laih anŭn kâo laĭ tơlơi anai yua kơ tŏng hmư̆ laih. Anŭn anai ñu hmâo tơlơi hil nač ñu sa čô pô ƀing đaŏ kơ Ơi Adai. Tơlơi tơdruă laih anŭn kơnung djuai, laih anŭn ƀu đaŏ ôh. Tui anŭn ñu Ñu hmâo tơlơi anet. Ñu laĭ ƀu jing pơdah tơlơi hiam, ƀu jing ră ruai tơlơi pơthâo hiam kơ ñu. Huĭ kơ ñu đĭ tơlơi hiam. Tơlơi ñu huĭ kơ ñu đĭ tơlơi hiam. Pơmĭn tơlơi pô anai anŭn. Ñu ƀu hmâo tơlơi mơak ôh. Rơpa ta čơlai anŭn amăng hră Luka ñu ăt čih mơ̆n. Ñu laĭ abih bang tơlơi plei hiam hơ̆k mơak, ling jang hơ̆k mơak, Ơi Adai hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Tơdah sa čô mơnuih kơhma̱l tơlơi soh đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ kâo lăng amăng tơlơi anŭn, kâo či laĭ kơ abih bang amăng plei hiam hơ̆k mơak soh. Mơnuih lăng kơ plei hiam hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Kơnơ̆ng pô ƀu hơ̆k mơak lĕ, anŭn jing yang sat. Yua anŭn kơ ñu thành viên, laĭ kơ ƀing yang sat. Laĭ kơnung ñu yang sat, ƀing mơnuih mă bruă yang sat đôč ƀu mơak mơ̆ sa čô mơnuih kơhma̱l tơlơi soh. Ơi Pôl wơ̆t ƀu djơ̆ kơnung ñu yơh. Samơ̆ ñu hmâo tơlơi mơak, tơdah ñu ƀuh phung sang Ơi Adai, laih anŭn thâo kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, ñu bă hăng tơlơi hơ̆k mơak. Tui anŭn tơdah ƀing ta đặt trường hợp ta pô, laih anŭn hrup hăng ơi Pôl. Samơ̆ tơdah ƀing ta jing ƀing đaŏ, laih anŭn sang Ơi Adai, laih anŭn Kôlôs, ană Philip. Tui anŭn tơdah ta jing ƀing đaŏ sang Ơi Adai Philip. Ră anai ƀing ta tŏm ngă jing tơlơi hơdip ƀing ta. Laih anŭn ngă pơmơak lơ̆m kơ ơi Pôl hmâo tơlơi mơak mơ̆n. Anŭn lĕ ta tơlơi đặt trường hợp ta pô, sum sang Ơi Adai laih anŭn Philip. Tui anŭn ta hmư̆ tơlơi anŭn, laih anŭn kơ tơlơi bruă ñu ngă lĕ. Ta dua dơ̆ng lĕ, ta jing năng hrŏm hơbĭt kơ tơlơi Ơi Adai pơhiăp anai. Ñu laĭ anŭn ƀing đaŏ, tal dua anŭn yơh, khul bruă ngă kơ ơi Pôl hơ̆k mơak anŭn. Anŭn ƀing đaŏ thâo mă bruă kơ Ơi Adai. Tơlơi anŭn mă bruă kơ tơlơi phrâo hiam. Ơi Pôl čơdơ̆ng mơ̆ng thŭn ƀing gih mrâo đaŏ, ƀing gih čơdơ̆ng mă bruă hrŏm hơbĭt kơ tơlơi phrâo hiam truh kơ ră anai. Ơi Pôl ñu laĭ tơlơi anŭn. Tui anŭn hlak ơi Pôl dŏ ƀơi sang Ơi Adai Philip. Tui anŭn ƀu djơ̆ čô ơi Pôl ôh, ta lĕ dơ̆ng đĭ tơdah čô jang ƀu thâo ngă ôh. Ơi Pôl ñu dơ̆ng glaĭ kơ mơ̆ng hrơi tơlơi pơkŏm jing, tơlơi ƀing ñu hmư̆ tơlơi đaŏ, ơi Pôl pơkŏm jing phung sang Ơi Adai jing anih jơnum, ƀing ñu sa pran jua mă bruă kơ tơlơi phrâo hiam, laih anŭn hrŏm hăng ơi Pôl. Tui anŭn ñu hyu pơlar kơ tơlơi phrâo hiam. Anŭn yơh, wơ̆t tơdah tơlơi anŭn jing hrŏm hơbĭt hăng ơi Pôl. Anŭn yơh tơlơi phrâo hiam laih anŭn dưi lar. Samơ̆ ơi Pôl ñu laĭ truh kơ ră anai. Mông anai tơlơi hiện tại ơi Pôl čih hră anŭn yơh, ơi Pôl dŏ ƀơi sang krư̆. Samơ̆ ƀu djơ̆ lĕ ñu mă bruă. Ñu laĭ hrŏm ơi Pôl čô, samơ̆ ơi Pôl mơak yua kơ ƀing gih, ƀing gơñu, laih anŭn thâo huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Tơdang truh ƀơi yŭ dơ̆ng, ơi Pôl pĭt ñu laĭ, ñu laĭ tơlơi kâo mơak kơ ƀing gih gưt sat. Ƀing gih ƀu djơ̆ gưt sat kơnơ̆ng ƀơi anăp kâo, wơ̆t tơdah kâo rơkŭt tŭ mơ̆n ƀing gih ăt gưt sat. Yua kơ mơnuih thâo huĭ pŭ kơ Ơi Adai, mơnuih gưt sat Ơi Adai. Ơi Pôl ñu bă hăng tơlơi hơ̆k mơak. Laih anŭn tơlơi hơ̆k mơak hlŏng kơ anŭn dơ̆ng, anŭn ñu ƀu pơrơbĭt ơi Pôl ôh. Kơ lĕ ñu ăt ba nao ơi Pôl dŏ sang krư̆, ƀing ñu ăt hmâo sa lĕ tơlơi iâu laĭ, dua dơ̆ng tơlơi pơblư̆m kiăng kơ drơi jăn, ơi Pôl ñu mă nao tơlơi bơni tơlơi tơdang anăp, ơi Pôl ñu ăt laĭ yơh kơ tơlơi bơni, laih anŭn dram mơ̆ng dram gơnam, laih anŭn ƀing sang Ơi Adai Philip, laih anŭn ƀu pơrơbĭt laih anŭn ơi Pôl ôh. Ơi Pôl ñu hmâo ƀuh tơlơi hơdip ƀing đaŏ kar anŭn, ñu hmâo tơlơi mơak tui wơ̆t. Anŭn bơni kơ Ơi Adai mơ̆n, čang mơ̆n Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta, hrŏm hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai. Laih anŭn čang pơlar hyu kơ tơlơi phrâo hiam, laih anŭn čang kơ, yua lĕ tơlơi phrâo hiam, yua lĕ, lar hyu laih anŭn dưi jing. Tơm brơi, pơm brơi mă khôi, mă khôi ñu ngă mơ̆ng lăng. Kâo ƀuh kâo nao yư̆ hrŏm ƀing Yuan anŭn, kâo rin lăng yơh tơlơi đaŏ Yuan. Tui anŭn hmâo lĕ truyền giảng anŭn, ñu hmư̆ tơlơi truyền giảng anŭn, sa prăk sang Ơi Adai ñu hmâo ngă yơh sa prăk ôh. Abih bang ƀing mă bruă đa doanh nghiệp, đa giám đốc, đa gơ̆t anŭn, ñu ủng hộ prăk anŭn. Laih anŭn kah dơ̆ng mă khôi ñu laĭ kơ mơ̆n tơpul hyu adoh hyu anŭn. Ñu laĭ anŭn các nhà hàng anŭn, ƀing ñu sĭ nao ƀơ̆ng huă anŭn. Ñu laĭ đăng ký tlam anai lĕ ƀơ̆ng sang kâo, tlam dih ñu ƀơ̆ng sang anŭn, tlam lĕ ƀơ̆ng sang kâo, ƀơ̆ng sang kâo anai. Ñu sắp xếp ƀing ñu laĭ ƀơ̆ng huă, ngă ƀơ̆ng huă sĭ anŭn. Laih ñu kâo anŭn. Ñu laĭ anŭn, ñu laĭ kâo ƀuh tơlơi ñu, ñu hyu, ñu ƀuh. Kâo mĭn, ta hmư̆ ngă tơ̆ng lăm anŭn ta hmư̆ hrup anŭn mơ̆n. Samơ̆ kơnơ̆ng hmư̆ đôč ka ƀuh ôh, samơ̆ khua ñu nao hrŏm hơbĭt anŭn ñu ƀuh. Tơlơi anŭn, hrŏm hơbĭt pran jua. Pơlar tui kơ bruă Ơi Adai, kơ tơlơi phrâo hiam Ơi Adai. Anŭn jing sa tơlơi, yua lĕ hơ̆k mơak, laih anŭn mơ̆ng laih anŭn ƀing đaŏ. Tơdah ƀuh tơlơi anŭn, laih anŭn ƀing ding kơna Ơi Adai. Hrup ơi Pôl ñu hmâo tơlơi hơ̆k mơak, Ơi Adai ñu hmâo tơlơi hơ̆k mơak, yua kơ bruă mă anŭn, kơ mă bruă kơ Ơi Adai. Ơi Pôl ñu hmâo sa tơlơi, yua lĕ hơ̆k mơak mơ̆ng tơlơi anŭn, kơ tơ̆ng krah laih anŭn phung sang Ơi Adai. Rơkâo kơ Ơi Adai tŭ hơbĭt hrŏm hơbĭt kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta, laih anŭn ngă kơ hrup ơi Pôl, ding kơna Ơi Adai, pơmĭn kơ Ơi Adai, kiăng hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Anŭn yơh, kiăng kơ tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, laih anŭn hmâo tơlơi hơ̆k mơak, laih anŭn mă bruă kơ Ơi Adai. Tal dua dơ̆ng, ƀing ta jing lăng hrŏm hơbĭt kơ tơlơi anai. Hơ̆k mơak, laih anŭn mă Ơi Adai. Mơguah lĕ hơ̆k mơak tơ̆ng krah phung sang Ơi Adai, laih anŭn bruă ƀing đaŏ, ƀing ta khŏm ƀuh lĕ, tơlơi hơdip ơi Pôl ñu ƀuh, pran jua ñu hmâo tơlơi hơ̆k mơak, anŭn yơh mơ̆ng phung sang Ơi Adai. Laih anŭn pơdah tơlơi hơdip ñu, nanao ñu hơdơr, ƀu wơr bĭt ôh. Mơ̆ng tơlơi hơdơr anŭn lĕ, pĕ mông iâu laĭ kơ Ơi Adai kơ bruă laih anŭn ƀing đaŏ. Laih anŭn hơdơr anŭn laih anŭn iâu laĭ kơ ƀing đaŏ, tơlơi iâu laĭ anai, kâo ngă sa kơ̆ng lăng dơ̆ng. Laih anŭn sa čô nai, laih anŭn ñu pơtô ƀing čơđai anŭn, ƀing čơđai Tết anŭn. Ñu laĭ anŭn brơi ta rĭm tơlơi iâu laĭ. Anŭn anai ñu laĭ anai, brơi yua lĕ mă pă rơma čơđeng tơngan anai. Brơi dơ̆ lŏ, čơđeng anai jing čơđeng ñu laĭ anŭn prŏng, čơđeng jĕ hloh ta. Anŭn anai, ñu dưm anai. Anŭn anai brơi ƀing ta iâu laĭ kơ, laih anŭn sang anŏ ƀing ta, kơ yŭ kơ yâo ƀing ta, ƀing yua lĕ jĕ ƀing ta hloh, laih anŭn amĭ ama ƀing ta, brơi ƀing ta iâu laĭ kơ ñu. Tui anŭn anai ñu čang laĭ kơ tơlơi iâu laĭ brơi ƀing jĕ hloh ta. Laih anŭn tal dua dơ̆ng ƀing čơđeng tơčôi anai. Ñu laĭ brơi ƀing ta iâu laĭ kơ ƀing mơnuih, yua lĕ hướng dẫn ƀing ta, hrup hăng nai pô ƀing gih, anŭn anai ƀing gih wĭt iâu laĭ kơ ƀing ñu, anŭn anai čang Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi, ñu hơdơr. Tui anŭn anai ta krah anŭn čơđeng glông hloh anŭn yơh, ñu laĭ brơi ih iâu laĭ kơ laih mơnuih lãnh đạo, ƀơi anŭn yơh, amĭ ama lãnh đạo sang anŏ, laih anŭn khua pơtô lãnh đạo sang Ơi Adai, laih anŭn kơnuk kơna, laih anŭn lãnh đạo lŏn čar, brơi iâu laĭ kơ ƀing gơñu anŭn. Čơđeng anai dơ̆ng čŭt krah anai, čơđeng tơdu, ñu laĭ brơi ƀing gih iâu laĭ ƀing tơdu, iâu laĭ kơ ƀing dơ̆ng ruă, laih anŭn ƀing kơƀah tơnap, tui anŭn brơi iâu laĭ hrup anŭn, laih anŭn čơđeng tơdet dơ̆ng, laih anŭn tơdet hloh, anŭn iâu laĭ kơ ih pô. Anai ñu pơtô hrup anŭn, tui anŭn wĭt sang ñu iâu laĭ. Ñu iâu laĭ tơl laih anŭn, yua ngăn ñu anai, laĭ čih tơlơi hơdơr kơ yua lĕ, abih bang bruă čơđeng đah krah anai, laih anŭn ngă čơđeng anai dơ̆ng. Iâu laĭ čơđeng anŭn mơ̆ dŏ gleh ñu, laih anŭn laĭ čih čơđeng anŭn. Anŭn mơ̆ ñu laĭ kơ ih iâu laĭ mơ̆ kơ yua tơngan čơđeng tơngan anai hrup anŭn. Ñu laĭ anai mơ̆n pơtô brơi, anŭn anai anăk ñu tĕp anŭn pơtô brơi mơ̆ dơ̆ng, mơ̆ ñu hrup yua lĕ giật mình anŭn. Ñu kơjăp, ñu laĭ tơlơi kâo iâu laĭ ƀu hmâo tơlơi mĭn hrup hăng anai, ñu laĭ. Hơdơr iâu laĭ, ƀu hơdơr lui. Kơ anŭn ƀu hmâo kơ̆t anŭn, kơ lĕ hơdơr tơlơi iâu laĭ tơlơi anai ƀu hmâo, yua lĕ phương pháp ƀu hmâo hơdră. Tui anŭn anai, anŭn anai ta ƀuh tơlơi iâu laĭ. Ơi Pôl ñu iâu laĭ, ñu laĭ ñu hmâo, yua lĕ iâu laĭ hăng tơlơi hơ̆k kơdơ̆k anŭn. Hăng abih pran jua, kơ mĭn tơlơi hăng abih pran jua anŭn, ñu hơdơr djŏp mơta, laih anŭn ñu iâu laĭ kơ, laih anŭn sang Ơi Adai. Anŭn anai tơlơi hơ̆k mơak, Khua Yang kơ pơčŭm dơ̆ng. Tal dua anai tơlơi hơ̆k mơak mơ̆ng Ơi Adai. Hơget tơlơi hơ̆k mơak mơ̆ng Ơi Adai anai? Anai ta ƀuh anai. Ơi Adai čơdơ̆ng mă bruă mơ̆ng ƀing gih. Ơi Adai pơphun brơi bruă hiam tơ̆ng krah ƀing gih. Brơi ta ngă mơ̆ tơlơi anai. Ơi Pôl ñu thâo đaŏ tơlơi anai. Yua tơlơi anŭn ñu lu ñu čih hră, hrup hăng čih kơ hră Êphêsô kơ kơi mơ̆n. Laih anŭn anai ñu laĭ Ơi Adai, Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai mă bruă mơ̆ng ƀing gih. Blung hlâo tơlơi mĭn ƀing gih, tơngia ƀing gih thâo pơčah mơ̆n anai. Yang Bơngăt Hiam lĕ djru ƀing gih. Ñu lĕ anŭn phun anŭn ƀu djơ̆ lĕ anŭn lĕ ƀing ta ƀing đaŏ. Ñu lĕ lŏ ih đaŏ anŭn. Yang Bơngăt Hiam tŏ mă bruă laih mơ̆ng ƀing gih. Brơi ƀing gih thâo hmư̆. Laih brơi ƀing gih thâo hluh. Brơi pran jua ih mơak, laih tŭ mă tơlơi phrâo hiam, tơlơi pơklaih anŭn. Anŭn lĕ, anŭn jing tơlơi ơi Pôl ñu laĭ, Ơi Adai pơphun brơi. Ñu čih kơ sang Ơi Adai Philip anai kơ kơi mơ̆n, Philip anai kơ kơi mơ̆n. Ñu laĭ Ơi Adai čơdơ̆ng phun ngă tơlơi pơphun brơi kơ bruă hiam laih tơkrah ƀing gih, ƀing gih thâo đaŏ tơlơi dăp dưm brơi mơ̆ng Ơi Adai soh sel. Laih ơi Pôl ñu tŏng ngă gơ̆ng jơlan kơ ñu pô amăng hră Kôrintô tal 1 črăn 15 anŭn. Kơ̆t ñu laĭ, ră anai, Ơi Adai hăng tơlơi kâo dưi jing ră anai. Anai lĕ yua kơ tơlơi pap Ơi Adai, kâo dưi jing ră anai. Rơ̆k ƀơ̆ng dưi mơnuih mă bruă Ơi Adai jing ding kơna Ơi Adai anŭn. Ƀôdah ƀing ta jing ƀing đaŏ anai, ƀing ta ăt dưi laĭ hrup ơi Pôl, yua kơ tơlơi pap Ơi Adai. Tui anŭn tơlơi pap Ơi Adai. Hrup ơi Adai hơđong mă, ơi Pôl lĕ trŭn mơ̆ng seh. Tui anŭn Yang Yêsu ñu hăng tơlơi pap. Ƀing ta kơ kơi mơ̆n ƀu djơ̆ tơlơi kơtang, tơlơi mĭn, tơlơi thâo ƀing ta, ƀing ta dưi tơbiă đuaĭ mơ̆ng lŏn tơnah. Anŭn ƀing ta ƀuh tơlơi anŭn, ƀing ta hmâo tơlơi mơak hrup hăng ơi Pôl, mơak hăng Ơi Adai. Bơni kơ Ih Khua Yang, Ih hơđong mă kâo mơ̆ng tơlơi, laih anŭn lŏn tơnah soh sat anai, brơi kâo thâo krăn Ih. Yua ƀing ta hmâo tơlơi mơak đơ̆ng hrup ơi Pôl, ơi Pôl ñu dưi ƀuh tơlơi anŭn. Tơdah ñu hmâo tơlơi mơak, ơi Pôl laĭ thêm dơ̆ng, kâo ƀu jing tơlơi pap anŭn jing đuč đač ôh, samơ̆ kâo mă bruă hrŏm hơbĭt, lu hloh kơ ƀing ding kơna pơkŏn dơ̆ng. Samơ̆ kâo mă bruă anŭn ƀu djơ̆ kâo mă bruă ôh, samơ̆ tơlơi pap Ơi Adai mă bruă hrŏm hăng kâo. Ơi Pôl ñu ăt tơlơi pap Ơi Adai. Tui anŭn ơi, ñu laĭ anŭn, ơi Pôl ñu laĭ anŭn, ñu laĭ Ơi Adai, laih anŭn čơdơ̆ng pơphun brơi bruă hiam laih kơ ƀing gih. Laih anŭn kar dơ̆ng hơget ñu laĭ amăng tơlơi anai, ñu ngă ten tôm num, ñu ngă pơten. Ră anai kâo rĭm čô ƀing ta, ƀing ta thâo. Ñu ruah laih anŭn, ƀu djơ̆ lĕ ñu ruah mơ̆n mơ̆, hrup hăng ta blơi anŭn yôm mơ̆n, lu wăt laih anŭn blơi laih, ngă prăk laih anŭn. Djă wĭt laih lui hơča anŭn, ƀu thâo kreo. Ñu laĭ ƀu thâo kreo. Tui anŭn, lu wăt laĭ kơ ƀing ană bă anŭn yơh ƀu yôm anai dêh. Samơ̆ ta lu wăt laih kâo kơ kơi mơ̆n, đa lu wăt ƀing ta ƀu kreo, ƀing ta mĭn wăt ƀing nua yôm tơ mơ̆n. Ta lui ča. Samơ̆ ơi Pôl ñu ƀuh tơlơi anŭn hiam klă mơ̆ng Khua Yang, ñu hmâo tơlơi mơak. Ñu pơphun bruă hiam anai. Laih ñu hrup ñu blơi mă hăng drah ană ñu Yêsu Krist laih. Samơ̆ anai ñu ngă pơten anŭn, jing laĭ ñu krê, ñu wai, mơtô blang. Laih ngă ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ jing kơ ƀing ta, laih anŭn jing hiam tui laih ƀơi anăp Ơi Adai. Hmâo kơnuih hrup hăng laih anŭn Khua Yang laih ƀing ta. Tơlơi ngă pơten anai, jing laĭ Ơi Adai ƀu lui rah ƀing ta ôh, Ơi Adai či wai lăng ƀing ta. Laih anŭn abih bang tơlơi mĭn ƀing ta, Ơi Adai ñu či črâo brơi. Samơ̆ mơ̆ng anai ta bơni kơ Ơi Adai, ta brơi kơ lăng yơh amăng hră, yua lĕ ƀing anai mơ̆n. Ta mĭn lăng tơlơi rĭm, tơlơi hơdip hiăp anai ƀu jing đuč đač. Ră anai tơlơi hơdip hiăp anai ñu či djru ƀing gih, ñu laĭ anŭn yua kơ tơlơi kơ đối diện hăng anăn đe tơ̆ng krah lŏn krah anai. Mơ̆ng anŭn ƀing ta thâo ngă hơget ôh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn mơ̆n Yang Bơngăt Hiam yua tơlơi rĭm anai pơdơ̆ng glaĭ ƀing gih, ƀing gih dưi pơdơ̆ng glaĭ, dưi dŏ kơjăp laih anŭn amăng tơlơi hơdip tơnap ƀơi lŏn krah anai. Tui anŭn anŭn jing sa tơlơi, yua lĕ hơ̆k mơak Ơi Adai ƀing ta. Tui anŭn Ơi Adai ñu laĭ, Ơi Adai či črâo brơi jơlan ƀing ta khŏm ruah mă, mă hră tơlơi tŭ đăp črăn 25. Tui anŭn Ơi Adai črâo brơi jơlan ƀing ta ruah mă. Ruah jơlan ƀơi lŏn krah anai ƀing ta khŏm ruah. Lu anŭn ƀuh, lu anŭn čeng, lu anŭn rơbat djŏp ta. Samơ̆ tơlơi hơdip ƀing ta hrup ta đŏk tơlơi blih anŭn anai. Ơi Adai či dưm brơi ƀing ta hrup hăng ană kơyâo ƀơi hăng ia. Hla ñu thâo triu ñu ƀuh yơh yang abih bang bruă ñu ngă anŭn. Laih anŭn jing soh sel. Yua không bao giờ hối hận kơ tơlơi hơdip ƀing ta. Laih anŭn bruă đet ƀing ta mơak, bruă prŏng ƀing ta mơak, laih anŭn ƀing ta mơak nanao laih amăng Khua Yang. Tui anŭn anŭn jing bruă Ơi Adai ngă pơteng brơi tơ̆ng krah tơlơi hơdip ƀing ta. Ƀu djơ̆ lĕ ngă pơteng, laih anŭn đa mơ̆ mơ̆n ngă pơteng, samơ̆ thâo hră, laih thâo anŭn lĕ, samơ̆ Ơi Adai kơ̆t ơi Pôl ñu laĭ, ñu ngă truh kơ hrơi Yang Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Ta bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta mơak mơ̆n amăng Ơi Adai. Blung hlâo, tơlơi pap Ơi Adai ruah mă ƀing ta. Yua anŭn kâo ngă nao ƀing lăng, tân phong mục sư kâo ngă anai mơ̆n, anŭn mục sư Lâm Hương anŭn ñu huĭ kơ ngiêng nao kơ, yua lĕ sự cứu rỗi toàn vẹn. Yua kơ tơlơi anŭn, tơlơi Ơi Adai pap lĕ. Tơlơi Ơi Adai khăp, tơlơi pơklaih mơ̆ng Ơi Adai ñu ngă nao. Anŭn, yua kơ ta, cái sự kinh nghiệm ta, trải nghiệm ta. Ƀu djơ̆ ta ôh, pơphun bruă hiam thâo krăn. Ơi Adai ñu ngă. Ơi Adai ñu ăt tŭ ngă, pơteng anai. Laih ta đaŏ sĭt kơ thâo krăn tơlơi hơdip ƀơi anăp nik ñu jing, samơ̆ ƀing ta đaŏ kơnang kơ Khua Yang ñu či ngă pơgiŏng hĭ. Tơlơi anŭn jing tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua kơ rĭm čô ƀing ta. Ră anai ƀing ta mơak lĕ ƀăng Khua Yang amăng tơlơi anai. Ƀing ta hmâo tơlơi anŭn mơ̆n, ƀing ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak, tơdah ƀing ta thâo krăn tơlơi anai. Ƀu ƀuh tơlơi anai, ƀu hmâo ơi Pôl ñu tŏng ƀuh, laih anŭn ƀu hmâo tơlơi hơ̆k mơak ôh. Anŭn anai, ră anai kâo rĭm čô ƀing ta tơlơi hơ̆k mơak anai amăng Khua Yang. Anŭn anai kâo dăng kơ anŭn dua črăn đôč, mơak ƀing đaŏ tơlơi mơak anai, mơak amăng tơ̆ng krah sum sang Ơi Adai. Laih mơak amăng ƀơi tơ̆ng krah laih amăng Ơi Adai. Tui anŭn, anŭn jing tơlơi hơ̆k mơak ƀing đaŏ. Yuan pă tơm lĕ tơlơi lŏn tơnah ñu mơak hiư̆m pă, ƀing ta Yuan không quan tâm tơlơi mơak anŭn, mơak čang čai đôč. Laih anŭn wĭt, laih trở lại thực tại tui mơ̆n. Ră anai hrup hăng mơi ƀing truyền giáo, anŭn ƀing truyền giảng anŭn tham quan. Anŭn tham quan anŭn hơ̆k mơak ƀuh lu anŭn hiam anŭn wăt kơ arăng, či lĕ hỗ trợ anŭn ƀơ̆ng huă mơak kơ arăng anŭn samơ̆ wĭt lĕ tơmŏk pơ sang, wĭt tơmŏk kơ bruă kơ arăng mơ̆n, ñu trở lại thực tại. Samơ̆ mơak anai, ñu ƀu thâo ngă yơh, ƀu thâo čih yơh, laih mơak anai tơlơi pơhaih brơi laih mơ̆ng Ơi Adai. Tui anŭn anai kâo kiăng ƀuh lĕ kơ tơlơi anai. Laih anŭn dŭm hlâo, laih anŭn hăng tơdruă. Tui anŭn tơlơi liên kết hăng adơi ayŏng, laih ƀing ta jing hiư̆m pă lĕ. Tui anŭn anŭn jing đặt một cái câu hỏi tơ̆ng krah adơi ayŏng. Laih anŭn tơ̆ng krah hăng ding kơna Ơi Adai. Tui anŭn ƀing ta. Tơdah hmâo ƀing ding kơna hrup ơi Pôl amăng sang Ơi Adai Kôrintô anŭn. Laih anŭn hăng ding kơna kâo gah ơi Pôl, ñu čem ơi Pôl hmâo tơlơi mơak. Samơ̆ ơi Pôl ñu hmâo tơlơi mơak. Ơi Adai ñu hmâo mơak. Yua kơ lĕ, ñu kâo gah ơi Pôl samơ̆ gah ƀing kâo ñu čem anŭn. Anŭn lu čih tơlơi tơ̆ng krah tơdruă. Laih anŭn tơ̆ng krah tơdruă. Samơ̆ mơak kơ tơ̆ng krah tơdruă. Samơ̆ ră anai ngă kơ tơlơi ding kơna Ơi Adai hrup ơi Pôl, ñu hmâo tơlơi rơngot anŭn jing sa tơlơi ƀu hiam. Ƀu hrŏm hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai. Ră anai ta ƀuh laih anŭn, či lĕ ta ñu mơak kơ tơdruă. Samơ̆ tơlơi mơak ñu anŭn ƀu cộng tác hrŏm hăng ding kơna Ơi Adai. Bruă ƀu thâo jing mơ̆n. Yua tơlơi anŭn tơlơi liên kết hăng tơdruă adơi ayŏng ƀing ta laih jing hiư̆m pă lĕ. Laih anŭn rĭm wơ̆t ƀing hơdơr kơ adơi ayŏng pran jua hơ̆k mơak ƀôdah mơta tai. Tui anŭn wơ̆t tơlơi tlâo anŭn tơlơi hơdip ƀing ta ngă kơ adơi ayŏng ƀing ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak mơ̆n ƀôdah ngă kơ Ơi Adai hmâo tơlơi hơ̆k mơak mơ̆n. Anai jing sa tơlơi tơña kơ kâo rĭm čô ƀing ta, čem ƀing ta hmâo tơlơi, yua lĕ rút ra một cái bài học kơ rĭm čô ƀing ta. Bơ hăng Ơi Adai. Tui anŭn hăng Ơi Adai ră anai. Anŭn đaŏ kơ Ơi Adai hmâo pơphun ngă bruă hiam amăng ƀing ta. Ta đaŏ mơ̆ tơlơi anŭn. Laih anŭn ƀing ta kơ ñu lĕ thâo bơni kơ Ơi Adai rĭm hrơi mơ̆. Laih anŭn anai čem tơlơi Ơi Adai kơ ñu lĕ dơ̆ng ñu lĕ čem či bưp Yêsu trŭn rai mơ̆. Tui anŭn tơ ƀing ta đaŏ tơlơi anai. Tơlơi rĭm hrơi anŭn một sự hiện tại Ơi Adai ngă pơtĕn nanao. Tơlơi pơtĕn anai ƀing ta bơni kơ Ơi Adai nanao rĭm hrơi. Laih anŭn ta đaŏ pơphun anŭn yua lĕ về quá khứ anŭn Ơi Adai tŏm ngă laih. Rĭm hrơi anŭn một cái hiện tại. Về tương lai, ră anai ƀing ta hơdip čang rơmang ta či bưp laih anŭn Yêsu trŭn rai. Anŭn ơi Pôl ñu laĭ laih. Kâo đaŏ Ơi Adai pơphun bruă hiam tơ̆ng krah ƀing gih. Kâo đaŏ Ơi Adai či ngă pơtĕn hĭ bruă tơ̆ng krah tơlơi hơdip ƀing gih. Laih kâo đaŏ, laih anŭn Ơi Adai či ngă bruă anŭn truh kơ hrơi Yang Yêsu trŭn rai dơ̆ng. Anŭn ơi Pôl ñu đaŏ kơ Ơi Adai kơ anŭn ñu či Ơi Adai ngă bruă tơ̆ng krah ƀing sang Ơi Adai. Samơ̆ đơ cá nhân ta pô ƀing ta hmâo tơlơi đaŏ hrup hăng ơi Pôl. Ta hmâo tơlơi đaŏ anŭn ƀing ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak laih anŭn amăng Khua Yang. Rơkâo kơ sang Ơi Adai, Ơi Adai dŏ hơbĭt hăng sang Ơi Adai ƀing ta amăng thŭn phrâo, anŭn ta thâo krăn ta thŭn phrâo, yua kơ ta mrâo sơ̆, samơ̆ tơlơi mơak ƀing ta ñu čem kơ ƀu thâo pĭ ôh, anŭn tơlơi hơ̆k mơak amăng phung sang Ơi Adai, laih anŭn amăng Ơi Adai ƀing ta, kơ mơ̆ng Ơi Adai kơ jao kơ pô.